Saya Siti Masyita, juru kuliah anggota U29. Ingin memperkenalkanlah saya punya departemen unit fisioterapi dan unit pembulan cari gejala. Tapi hari ini saya akan perkenalkan untuk unit fisioterapi. Oke, di sini adalah kawasan kaunter untuk pendaftaran pesakit. Bagian sini untuk fisioterapi, bagian sana untuk juru kuliah cara kerja. Oke, ini adalah juru kuliah anggota Puan Sahira Nadia. Itu IC Editor. Sana itu Puan Editor. Oke, ini bagian dulu. Oke, ini adalah chest room. Untuk suction lah. Biasa pediatrik kita suction, orang tua ada kan. Nah, ini mesin suction. Oke, ini peralatan-peralatannya. Kita ada selang, kita ada semua lah yang diperlukan. Oke, ini gimnasium fisioterapi. Inilah dia besar-besarnya. Oke, kita akan buat fashion pin di gimnasium lah. Ya, kan? Oke, kita akan buat macam inilah. Kita akan sediakan mat, permainan bola. Oke, lepas itu biasanya role physio ni untuk pediatrik, ada yang untuk Down syndrome, untuk CP, kita akan, mereka akan delay kan, delay milestone semua lambat kan. Jadi kita akan tengok dia punya balance, apa kemampuannya, kita akan buat basic movement, ajar orang di rumah, balancing, semualah yang boleh, yang ada improvement kita akan ajar berjalan, dan approximation, kita akan guna peralatan yang kita boleh. Biasanya berjalan kita akan ajar orang di sini. Di parallel bar. Di parallel bar, kalau ada yang oke sedikit, kita akan bawa orang pergi treadmill lah. Treadmill. Kita akan bagi jalan fashion, tapi kita kena jaga. Oke? Oke, kebiasaannya kalau dalam tim, kami akan tengok perkembangan fashion dulu lah. Macam mana, sama ada tadi baring, meniarap, lepas tu dia merangkak, duduk, lepas tu berdiri lah. Oke, dari dia baring, kita akan tengok kalau dia boleh meniarap lah. Kalau dia boleh meniarap, kita akan stimulate dia, kan? Oke, sebelum itu kita tengok dulu dia punya sendi-sendi sini ya. Kita akan ajar dia punya parent, pergerakan, mula-mula kaki. Oke, kaki gerak sini, dua-dua kaki lah. Oke, setiap sendi. Dari paha itu dia punya kedenangan kaki. Oke, untuk yang kedenangan kaki kita akan stretch dia macam ini lah. Oke, lepas tu yang untuk dia punya tangan, kita akan angkat dia begitu ke atas. Oke, siku, tengok siku. Oke, lepas tu kita akan tengok fungsionalnya sama ada dia boleh mencapai atau tidak. Dia boleh ambil atau ambil. Yes, good. Betul. Sudah tu. Okey, kita tengok kalau dia boleh duduk. Tengok macam ni. Okey. Okey, dia boleh duduk. Kita tengok dia duduk macam mana. Stand sitting. Okey. Okey, dari duduk. Okey. Ini symbol exercise. Kita mau tengok keupayaan baby tu kalau dia boleh angkat dia punya kepala lah. Okey, kita. Okey. Kita akan buat macam inilah before. Dan kita akan tengok dia punya kekuatan dia lah. Okey. Dan kita akan rotation naik tangga dan turun tangga. Okey. Okey, good. Okey, good. Lagi. Okey. Good. Oh ya, angkat. Okey, kadang-kadang kita memerlukan alat-alat yang khusus untuk merangsang baby untuk berjalan. Kita akan pegang saja biar dia jalan sendiri. Belajarnya setelah. Okey.
Hai, selamat pagi semua dan Assalamualaikum. Saya Muhammad Ali bin Mutin, bertugas sebagai profesional terapis di hospital ini. Dan saya ingin menerangkan secara ringkas mengenai peranan juru kulit cara kerja dalam bidang kanak-kanak atau pediatrik. Seperti yang tuan-tuan ketahui, berbagai penyakit yang dihadapi bermula daripada kanak-kanak. Di antaranya adalah CP, cerebral palsy dan Down syndrome, mental retarded, autism, slow learner ataupun perkembangan yang lambat ataupun masalah lambat belajar, delay development dan rawatan semasa neonatal. Antara perkembangan tujuan rawatan ini dijalankan adalah untuk perkembangan dan stimulasi awal, latihan komunikasi, sama ada dalam percakapan ataupun pergaulan sosial, sensory integrasi, tingkah laku dan latihan kefungsian. Oke, sekarang kita akan menuju ke bilik rawatan kanak-kanak. Di sini bilik rawatan. Bilik rawatan dari sini terdapat dua rawatan. Satu adalah bilik rawatan kecil. Bilik ini biasanya digunakan untuk rawatan kanak-kanak hiperaktif dan rawatan untuk kanak-kanak yang melibatkan autism. Bilik ini biasanya akan dikosongkan supaya dia tidak akan mempengaruhi pemikiran kanak-kanak yang hiperaktif dan autism, dan kita boleh melakukan aktiviti dengan lebih tenang dan tiada gangguan. Oke, sekarang kita sedang melakukan aktiviti kognitif kepada orang-orang yang orang di luar sana. Mungkin permainan ini tidak memberi apa-apa kesan, tapi kepada kanak-kanak, mainan ini melibatkan eye-hand coordination, yaitu daripada melihat mata dan tangan. Selain daripada itu, permainan ini juga mengandungi konsep-konsep asas, seperti warna kuning, biru, merah, dan hijau. Selain daripada itu, terdapat juga mainan-mainan lain yang nampaknya mainan asas, tetapi main aja. Oke. Biru. Oke. Hijau. Oke. Kuning. Oke, pandai. Oke. Ini adalah bubble ball bed. Kita gunakan untuk rawatan sensory integration. Ya, biasanya anak-anak yang hyperactive dan autism, apabila dimasukkan ke kawasan bola-bola ini, mereka akan diam karena keliru dari mana arah rangsangan yang terlalu banyak, ya. Oke, tinggal main. Kawasan ini untuk keseimbangan equilibrium, dan kadang-kadang biasanya suka mainan ini, dan biasanya rawatan ini dibuat melalui berbagai arah, sama ada ke depan dan ke belakang, dan ke kiri dan ke kanan. Ya, biasa mainan ini adalah permainan biasa kepada anak-anak yang normal, tetapi yang merupakan satu pembelajaran yang mesti dilakukan kepada anak-anak yang memiliki masalah-masalah ketidakseimbangan ataupun delay development, perkembangan yang lambat. Yeah, come on, Lemonize. Yeah, you top it. Yo, Gino, drop it. When the night has come and the land is dark and the moon is the only light we'll see,